bocap dengan popor klasik ya. Di sini ada FX airgun ya teman-teman, lihat lagi promo. Dari harga 3 jutaan aja aku potong menjadi 2.650.000-an aja. Nah, di sini sudah menggunakan tabung bocap dengan berbahan dural dan ketebalan di 2,5 mm ya teman-teman ya. Nah, di sini juga sudah menggunakan popor dari kayu mahoni dengan motif hole seperti ini ya teman-teman ya. Jadi udah cakep dan keren banget. Mumpung lagi ada harga promo, langsung aja digercepin dan chat ke WA admin di atas sini.